Шалти ӗҫсен министерствин транспорт пайӗн ӗҫченӗсем ҫулсерен ача ҫуртӗнчи ачасемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Автобус, пуйӑс, самолет тата юханшыв транспорчӗ ҫинче хӑйсене тытма вӗрентеҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун ҫывхарнӑ май республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Ачасем тата хӑрушсӑрлӑх акципе килӗшӳллӗн Кӳкеҫри шкул-интернатра вӗренекенсем юханшыв портне ҫитсе килчӗҫ. Шыв транспорчӗ ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа пачӗҫ вӗсене. Ҫӑлӑнӑҫ жилечӗсемпе усӑ курма вӗрентрӗҫ. Кун пек вӗрентӳ урокӗ ачасен кӑмӑлне кайрӗ. Атӑл тӑрӑх теплоходпа ярӑнни вара нумайлӑха вӗсен асӗнче юлӗ.